Alright, King Mane ke ngoku masize ke ngoku apha ezinweleni ke ngoku. Because umzekelo nena uba ngaba une dreads kuthiwa ulirasta, yeah, understand? Once ube nenwele nje ezijijekileyo kuthiwa ulirasta. And then ndijonge ezi zakho zona bangaba ezi zakho inwele azifani ne-dreads ezicela ukuzibona. Zibuma blaya nyanaka. What is the secret behind inwele first of all? Why your rasta bengananqayi benenwele? Okay. Ngamandla amangafati yabo. Amandla asezinyoleni zami mfati. Yabo. Fana no Sims. Yeah, spiritual life fata. Even ngabathwa babe nenywele mos. Yabo. Asian abantu abadala kangachethwa dala. Yabo. Yeah. Denga ukufata yami inywele zenzele sibe namandla sikwazi nokubona. Yabo kuvuleka i-third eye. Lo Samson ukuthi uSamson amandla wakhe asezinweleni. Wathi wachwetha inwele uSamson aphela amandla. Nangu King Mane naye ufuna ucacisa naye ngenwele into yokuba ngaba what is the secret behind inwele zamarasta? Yeah man. Jonga. Yazi indawo yokuqala. Xa ucishile ezwe noba singehumba after 1000 years afika sekhona amathambo ephelile. Okay. Which means life lapha. Okay. And then apha i-aerial lena uconnector. Okay. Nespirit ezithile. Ungahlali yabo xa unenqaya una aerial. Uyafunda wona King. Uyi-TV engena aerial uyaheheza. Akho network. Akho signal. So xa kho lewe lena iyaqala from far. Okay. Until here. Okay. Then is Rastafari. Loo nto siyitishwe nguKing Selassie I Marcus Garvey Emmanuel ayisila.